Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksoa ia Garotin Formula channel-onim. Mijalba na·simangna success ong·e man·jaha, ulta bulta dake kal·ahamo. Uni gimin da·alna joljol niangaignok, da·alni tarikde 8 tarik, ja 2, 2023. Aiao da·orode success ong·en man·jaenga, na·simang sakantian kema ka·bo aro nigrikemingna ra·bone. Da·alna 8 tarikna joljol on·ataignok, ia house-ni, house-ko on·atenga anga. House-ko on·atenga anga, 4 aro 9. Iachi ending-ko on·atenga, ia ending-ni. Ending-ko anga apsan daken 7 aro 2-ko man·ahane. Skanggipa na·simang iako ian dake kal·bone. 94, 49, uni ja·mano 72, 27. Unbaksana na·simang iachi ian dake meliate kal·bo ending house dake, 47, 74, 42, 24, 97, 79, 92, 29. Ian dake na·simang meliate kal·bo ianoni ending aro house-de anga na·simangna 95%-de ka·dongenga, ending aro house-de kal·telgen neming namo. Uni gimin na·simang ending-ko ra·na kama, house-ko ra·na kama, na·simang ending house ra·bo aro ian dake jujaimaba na·simang meliate kal·bone. Da·ode anga direct number-ko na·simangna on·atna. Ian hit ka·e kal·na nanggipa number-rangkomo. Ia hit number ne. Hit number-ko anga skanggipa 22-ko on·atenga. Uni ja·mano 25 aro 47, 97, 92 aro 42. Uanikon ending house-onikon anga na·simangna tarie on·atenga. Uni gimin na·simang mingsamaba watgija iako gong 10, 20-maba bon·ekon ra·bo. Jekon ulta ka·e kal·na nanga na·simang ulta ka·e dal·de kal·chimotbone. De iakosa anga na·simangna ending aro house-ko namen dal·de tarie on·atenga. Maina pangnan da·orode success ong·jaenga. Uni gimin da·alde anga ka·donga success ong·gen nemingna. De iakosa anga uiatenga.